إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Лераме бусулба нах, АллахӀ Дала вайга кхайкхам бу беш, Шех тешначаьрга: يا أيها الذين آمنوا, ай Шех тешнарш. Шех тешнарш аьлла АллахӀ Дала, иман диллинарш аьлла кхайкхам бина вайга. ادخلوا في السلم كافة. И ислам дин, جميع أحكامه, цуьнан дерриг а ахькамаш леладе. Ислам дин чу дуьйла, ислам дин дерриг леладе. كافة. Ша дерриг леладе, шайна дезарг хьаоьцуш, шайна хаза ца хетарг Ӏаддуьтуш ма лела. ولا تتبعوا خطوات الشيطان، أي طرق الشيطان, шайтӀан некъаш тӀехь ма даза. ШайтӀано шуна хаза до تفريق، التزيين تفريق, шу вовшийн къесто. ШайтӀано хӀун до? إنما يأمركم بالسوء والفحشاء. ШайтӀано омра до шуьга вониг, эцаш дерг, цӀармат дерг леладе, олий омра до цо. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Шайна ца хууш дерг АллахӀана шуьга тӀекхолла бохуш, шуьга омра до цо, шуьга кхайкхам бо цо. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Оцу шайтӀано, иблисо шен тоба кхойкхуш ю даимана, шеца цхьаьна жоьжахатин цӀергахь хилийта, шена тӀаьхьаваьзнарг. Кхайкхам беш ду и иблис шуьга даимана. إنه لكم عدو مبين. Шу билггал хила долу мостагӀа ду и таханлерчу дийнахь. Ма даза шайтӀан тӀехь, боху Дала вайга, лераме бусулба нах. ВаллахӀи, боккха сингаттам бу вайн. И хӀун сингаттам бу? Вай даханчу рузбанехь билгалдаьккхина хӀусам кхоллар, хӀусам дӀаяхьар, доьзал кхиабар, ислам дин бакъонашций хилийта деза вай, ислам дино ма-бохху хилийта деза вай и хӀума бохуш Ӏамийна вай цуьнан ахькамаш, цуьнан адабаш, ялаяр, яхийтар. Оцу дӀадаханчу рузбан дийнахь, таханлера рузбан де тӀе кхаччалц оцу юккъехь хилларг, хезнарг вайна юккъехь шайна хезча, инзаре тамашийна гӀалаташ зуда йитар тӀехь. Зуда йитар тӀехь, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла кху чохь болу вежаршна, кху чохь болу вежарий, улле дӀа а хӀиттина, оцу нехан хьашт, нехан гӀуллакхашка улле а бойла, ла а дугӀуш, царна юккъехь хуьлучу агӀор маслаӀат деш дӀалелаш бу. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла царна. Амма, лераме бусулба нах, тахана и хӀун ду техьа, и гӀалаташ вайна юккъехь хилар? И гӀалаташ вайна юккъехь хилар, я вай ца хууш, и бакъонаш ца йойуш, ялаяр, яхийтар бакъонаш ца йойуш дуьйцуш ду техьа уьш вайца? Я Делах кхерарехь вай гӀийла долуш дуьйцуш ду техьа уьш? Нагахь санна Делах кхерарехь вай гӀийла а долуш, вай ийманаш гӀийла хиларца вайгара и хӀумаш дуьйлуш делахь, валлахӀи, дохко довла ма деза вай тахана. Сиха тоба а дина, АллахӀе дерза ма деза вай, хаа а хууш вай уьш лелош делахь. Амма хаа а ца хууш вай уьш лелош делахь, вай уьш Ӏамо деза тахана. Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, вай шоьтан дийнахь ялар, яхийтар ахькамаш дуьйцуш урок ю вай, дарс ю вай. Цундела, лераме бусалба нах, لقد كثر في هذه الأيام الطلاق, зуда йитар бохуш долу хӀуманаш, шена дӀаяха лаьа бохуш зудчо шен цӀийндеца яха ца лаьа шена. Шен хӀусамнана ца еза шена бохуш, боьрша стаг шена къаста лаьа бохуш, вай Делора ма дукха ду-кх уьш вайна юккъехь, ма инзаре хӀума ду хӀара тахана. ХӀун ду и шадерг? Ца хаьа те оцу нахана, оцу зудчунна ца хаьа те и кхайкхам беш йолу, оцу стагана ца хаьа те? فيه مفاسد. Оцу развод бохуш долу хӀума, зуда йитар, къастар бохуш долчу хӀумангахь болуш болу бохамаш ца хаьа те царна? وتشتت الأسر. Доьзалш бохабар, وضياع الأولاد. ХӀокху пана махкахь доьзалш цхьа а йоцург хилла, я ненаций а боцуш, я деций а боцуш, байина дӀабевлла, цхьа а Ӏамош хӀума а доцуш, ца кхоьру техьа оцу балхах, субхьаналлахӀ? تقطع, гергарлонаш хедадарх ца кхоьру техьа? Зуда тахана яла а йина, нехан, нахе дехарш а дина, хьан хан йолуш йоцуш, вахахьара хьо, хьан вахахьара хьо, вало хьо, захало дийцийтахьа вайга. Цкъа вига а ца Ӏаш, шозза вуьгуш, кхузза вуьгуш, гергарчаьрга кхайкхамаш беш, реза ца хилча, вевзарг-везарг хьавала вай, халла реза а йой, зуда хьаялийчи, юха цул тӀаьхьа. Бутт балале, ши бутт балале, я шо далале, ши шо далале. ХӀун бахьана ду те и къестар? ХӀунда ца хаьа вайна эцу къийсича вайна хуьлуш долу зенаш? Вай оцу къестарехь долуш долу зуламаш хӀунда ца хаьа вайна? Шуна ца хезна, хӀинца дукха хан яц, Югентамт чуьра хьаетташ йоӀ, 14 шо долуш йоӀ ю-кх иза, 15 шо кхачаза. Орцах вер вацара хьо шена, хьоьга хьан номер еллера шега. Шен да, шен нана йита а йитина, шолгӀа зуда а ялийна, шаьш Ӏадда а дитина дӀавахана-кх. Юха цул тӀаьхьа тхан нанна хало йина, Югентамт еана, цара шаьш дӀадигна, шаьш бераш, шаьш хӀун дан деза? Шен дена шеца бала а бац, я шен нанна шайца бала а бац, я шайн ненан шайн дан хӀума дац. И хӀун ду? Гуш ма ду вайна, лераме бусалба нах, тахана оцу къестарехь долуш долу зенаш ма ду уьш. СубхьаналлахӀ! ХӀунда къеста вай? АллахӀ вац вайга омар деш: «وعاشروهن بالمعروف». Хаза даха вовшашца. Оцу зударшца хаза даха. «فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Нагахь санна шуна и зударий ца эшахь, шуна уьш бӀаьрга хьаба безаш бацахь, АллахӀ Дала шуна ца дезаш долчу хӀумангахь дуккха а диканаш дан тар ма ло шуна бохуш, АллахӀ Деле хилча вайга. ХӀун ду техьа вай оццул чӀогӀа оцу зударшца лаьцнарг, хӀун ду техьа, хӀун мостагӀалла ду техьа вай лаьцнарг, субхьаналлахӀ. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم, элчано дина омар ца хезна вайна, بالصبر على النساء, зударийн хьекъал эшна хилар, оцу зударшна тӀехь вай собаре хила дезаш хилар, цо дина омар ца хезна вайна. استوصوا بالنساء خيرا. Аса весет ма до шуьга, хила уьш зударшца дика. فإنهن خلقن من ضلع. Гомачу пӀенах кхоьллина бара-кх и зударий. وإن أعوج شيء في الضلع. Уггаре гома оцу пӀендарш юккъехь أعلاه, уггар лакхарниг бара-кх. Цунах кхоьллина яра-кх и ва нах, и зуда. Ма лелош зударшка тера. Церан амалш йовзуш, уьш гӀийла буй хаауш, церан иштта амалш хир юй хаийша. فإذا ذهبت تقيمه, хьо и зуда нисйо бохуш, хьо цунна тӀевирзича, كسرته, хӀун дийр дара ахь, и пӀен нислур барий хьуна, гома болу пӀен, кагор ма бара ахь, хьо нисбан ваьлча. وإن تركته, ахь Ӏад бича, لم يزل أعوج, ша ма бара гома, латта беш ма бу и пӀен. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу пӀендаршций вайн масал далош вай кхетийта: فاستوصوا بالنساء خيرا. Ас весет до шуьга, ва нах, зударш дика хилахьара, шу къонахой дара, шу ма хилахьара царах тера. Цара хӀуъа дийцчи, шу сиха ма лахьара, шу маслахьат дан хьовсахьара бохуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Боьрша нахе кхайкхамаш беш ву тахана. А вай, ва дин бохуша, байракх а бина лелаш ду, юха, хӀора шолгӀа, кхоалгӀа вуй те аьлла ахь ойла йичи, чохь лар тӀехь хӀума дӀадахьалуш дац вай. ВаллахӀи, ма доккха хӀума ду. ВаллахӀи, Делах кхера дезаш ма ду вай, лераме бусалба нах. اتقوا الله تعالى. АллахӀ Делах кхера. ШолгӀа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис ца хезна вайна: «إن إبليس يضع عرشه على الماء». Иблисо шен Ӏарш хи тӀе дӀахӀоттадо шуна аьлла цо, хӀорда тӀе. «ثم يبعث السرايا». Цо шен тобанаш дӀайохуьйту цо. «فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة». Оцу иблисан церан коьрта хьаькаман гергахь, цуьнан тобанаш юккъехь уггар лахарниг, уггар доккха питана динарг нахана юккъехь, и уггар лахара мах болуш ду-кх цунна гергахь. «يجيء أحدهم فيقول», боху дӀа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь хьадис ду шуна хӀара. Оцу тобано, оцу иблисо дӀаяхийтинчу тобано хьа а йогӀий, царах цхьамма олу: «فعلت كذا وكذا». Ас иштта фитна дира хьуна, ас иштта бохам бира хьуна нахана юккъехь. «فيقول: ما صنعت شيئا». Ахьа динарг хӀумма а дац, олу оцу иблисо цуьнга. ХӀун фитна дуьйцу ахь? ХӀара вовшах ваьккхира ас, важа вовшах ваьккхира ас, оха и дагадаийтира ас, ахьа динарг хӀумма а дац. «ثم يجيء», кхин цхьаъ хьадогӀу оцу дӀаяхийтинчу тобанех. «فيقول: ما تركت حتى فرقت بينه وبين امرأته». Цхьа хӀусам ма ца йитира ша, церан хӀусам чу а дахана, и зуда-стаг хӀун дина вовшах доккхур дара те аьлла, ма дукха зуда-стаг вовшах даьккхира ша, олу цо. Аллаху акбар. «قال: فيدنيه منه». Хьадо хьо, хьо ду суна уллера, «نعم أنت», хьо уггар гӀолехь дерг ду. Ша дӀахьажийна йолуш йолчу оцу тобанаш юккъехь уггар гӀолехь дерг хьо ду хьуна. Хьо суна уллехь хир ду хьуна олий, уггар сийлахь йолу меттиг дӀало цо цунна. Элча ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьйцуш верг, ладугӀуш хьан, лераме бусалба нах. Тахана вай хӀора хӀусам чу а догӀий, оцу иблисо, догӀу хӀорда тӀехь долуш долу, Ӏарш тӀехь долу иблисо хьаяуьйтуш йолчу тобано вай вовшах даха, зуда ялийча, и зуда-стаг вовшах даьккхина. Церан доьзал ташаттут, юха цул тӀаьхьа и бераш хьаьнца ду ца хууш. Юха цул тӀаьхьа и бераш динехь хьала ца кхуьуш, и хилийта, и Ӏалашо ма ю цуьнан тахана. Лераме бусалба нах, вайна хаа деза хӀинца. Уггар хьалха тахана вай Ӏамо дезаш дерг асбабаш хаа деза вайна. ما هو الأسباب؟ ХӀун ду тахана вайна юккъехь и оцу иблисан толам а бале, вай хӀусамаш йохар, вай доьзалш баьржина дӀабахар, бахьанаш хаа деза вайна уггар хьалха. Уггар хьалха бахьана: بعض حالات الطلاق في السنة الأولى من الزواج لعدم المعرفة بين الزوجين. Дера ду хьалхара бахьана, Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, и зуда хьаялале, и стаг мила ву ца хьожуш, я ша ялош йолу зуда мила ю ца хьожуш ялош верг. Ша хьаялаелле сам ца волу, шен дегӀан лаам кхочуш хилчхьана халас. Ша хьаялале стеган бала ца хуьлу зудчун. Мичара ю те, муха ю те, бух тӀера ю те, яц те. Ле йоьдуш йолчу йоӀе бала ца хуьлу. И стаг мичара ву те, цо лелорг хӀун ду те, цо вовшах деттарг хӀун ду те. ТӀаккха кхана Ӏуьйре хӀун хуьлу? لعدم الرؤية الشرعية, шариӀатехь вовшийн ган ма-беззара шариӀатехь гина а ца хуьлу. Я хенаш къайлаяьхна хуьлу, я доьзал боцуш ву со, я хӀара ду сан боху, ша берг пуьччуьнца дина захало хуьлу. بعض العيوب, я цхьадолу сакхташ хуьлу, я стагехь хуьлу, я зудчуьнгахь хуьлу. ТӀаккха хӀун хуьлу? ТӀаккха кхана Ӏуьйре ший вовшийн гучудала деза хьуна, вовшах ма-кхеттинехь. ТӀаккха гучу ма долу, ахь хӀинца къайладахьарх, кхана Ӏуьйре гучу ма долу иза. ТӀаккха доьзал юкъ кхоллабеллачу хенахь, юха цара хьалххе билгалдаккха дезаш долуш долу хӀума, вовшашка хатта дезаш долуш долу хӀума, шайна эхь хетахь, кхечуьнга хаттийтина, шена дезарг оцу йоӀехь дуй техьа, шена дезарг оцу кӀантехь дуй те аьлла, харжам бина а боцуш, хьаьжна а воцуш, вовшах кхета, тӀаккха кхана Ӏуьйре вовшах къаьста. Иблисан лаам боккху, иблисан лаарций юха цул тӀаьхьа доьзал хьаьнца бу ца хаьаш, я деций боцуш, я ненаций боцуш, юха керста нах кхардош, оцу балхах иштта дӀадоьлхуш, и цхьа бахьана ду шуна. ШолгӀа бахьана: ثانيا أن يصاب الزوجان أحدهما بالسحر أو بالعين فيصير أحدهما لا يتحمل الآخر ولا يطيق النظر إليه. ШолгӀа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, я сихьр лелийна хуьлу, безачара, бойшара, гергарчара, я йоӀана сихьр лелийна хуьлу, гозбончо, я стагана сихьр лелийна хуьлу. Я бӀаьрг хилла хуьлу, я зудчун бӀаьрг хилла хуьлу, я стагана бӀаьрг хилла хуьлу. ТӀаккха оцу бахьаница вовшийн гича ца мегаш, вовшах ца къаьсташ ца бовлучу хьоле бовлуш. Оцу наха хӀун дан деза? И санна долуш долу хӀума шена тӀедеана волуш волу стаг, йоӀ, АллахӀе ерза еза и зуда, АллахӀе верза веза и стаг, шена сихьр лелийнехь, шена бӀаьрг хиллехь, Деле верза а вирзина, доӀанаш а деш, Далла муьтӀахь хиларехь сов волуш, шена рукъя а еш, рукъя еш царна АллахӀана хьаставала веза иза. КхоалгӀа бахьана: أن بعض الشباب المتزوجين في مقتبل العمر لا يحسنون بالمسؤولية، لأنهم لم يتحملوا تكاليف الزواج، ولذلك يتسرعون في اتخاذ قرار الطلاق، ولذلك ينبغي على ولي المرأة أن يتحرى عن حال الخاطب قبل الزواج. КхоалгӀа бахьана, хьалеме бусалба нах, йоӀ маре йоьдучу хенахь, йоӀ а хенча кхаьчча а ца хуьлу, 13-14 шо кхачале бер хуьлу дӀадуьгуш дерг. КхоалгӀа оцу юккъехь и зуда ялош волу кӀант а, 16-17 шо кхачале и зуда хьаялош хуьлу. Цундела оцу йоӀана шен масъулия хӀун ю ца хаьа, оцу кӀантана шен масъулия хӀун ю ца хаьа. Масъулия бохург хӀун ду? Шен жоьпалла. Зуда ялийча, оцу зудчунна тӀехӀуттуш Ӏу вай и стаг, оцу зудчунна цо дола дан дезаш дай. И галъяьлча, цуьнан гӀалат даьлча, хӀара гӀалат ду хьуна олуш. ТӀаккха и хӀуманаш дӀадахьа, оцу хӀуманан охӀла ца хуьлу, я и стаг ца хуьлу, я и зуда ца хуьлу, оцунах бахьана долу тӀе юха уьш вовшах къаста. ДоьалгӀа бахьана, лераме бусалба нах, تخلي بعض الأزواج عن مسؤولية أولادهم ورمي الحمل على التحمل على الزوجات، أو الغياب المتكرر عن المنزل، أو السهر إلى أوقات متأخرة من الليل، أو الانحراف أو عدم الإنفاق. Кхин хӀун ду доьалгӀа бахьана? И зуда шен доьзалций, шен берашций ваха а тесна, цунна иза хала а долуш, и дӀадахьа цунна дахьа а ца луш, цуьнца бала кӀеззиг а болуш, ша арахула, ша нафакъа доккхуш ву бохуш бахьана хӀиттош, юха цуьнца бала а ца хуьлуш, юха оцу стага хӀун до, я цунна лартӀехь нафакъа ца латтош оцу зудчунна. ТӀаккха и зуда ша йита аларе хьоле йоккху цо. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Развод хуьлу юха. Цундела, лераме бусалба нах, и санна дерг тахана зуда хилча вай хьаялийна, цунна юккъехь доьзал хилча, оцу зудчунна и доьзал ваха а тесна, бала а боцуш стаг волавелла лела аьлла мичахь ду иза? Мича законехь ду иза? СубхьаналлахӀ. И санна долу хӀуманаш мел дукха ду тахана тӀеӀитталуш. Зудчунна мича вахана ца хаьа, стенгара вогӀу ца хаьа, я доьзална ца хаьа, мича вахана ца хаьа, стенгара вогӀу ца хаьа. Буьйсанна юккъехь 3 даьлча чу вогӀу, буьйсанна юккъехь 5 даьлча чу вогӀу, дӀабийшина болуш долу доьзал метта а йитта, меттах а бохуш, казинох ца хиллалц казинох ловзе чу вогӀу и стаг, валӀиязу биллахӀ. ТӀаккха юха шен доьзалца юха дийца хабар ду-кх цунна, валеш. И ду и бахьанаш тахана. И ду и къестар, и ду иблисан тахана вай лаам баккхар. ПхоьалгӀаниг: تدخلات الوالدين أو الأقارب. Гергара нах Ӏад ца Ӏар. Гергарчу наха йоӀ кӀант вовшах кхеттинехь, цаьршинна юккъехь долуш долу гӀалаташ лоьхуш лела дезаш ма дац и, кӀентан цӀенаш а бац, йоӀан цӀенаш а бац. ويفسدون حياتهما بسوء نية. Цаьршинна дахар дохадо цара. Цаьршинна дахар я марнана хилла иза, я марда хилла иза, я тунда хилла иза, я туннана хилла иза. Церан дахарна юкъа а гӀорте, уьш лар тӀехь баха ца буьтуш, тӀаккха Ӏуьйре и кӀант йоӀ вовшах ца къаьсташ ца долу. Цундела, лераме бусалба нах, и хӀумаш ду вайна юккъехь дӀадоьлхуш. Тахана оцу бахьанашца къестарш дукха нислуш ду вайна юккъехь. Цхьана дийнахь Ибнул Мубарак волче цхьа стаг веана хиллера, аьлла дуьйцу. Оцо элира, шен нанас шега шен зуда йита боху-кх, ша хӀун де аьлла. Ибнул Мубарак элира цуьнга, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах: «Хьайн нанас бохург дан лаьаш ву-кх хьо, вуй?» «Ву», элира цо. «Оцу тӀе хӀотталц ша дерриг хьайн нанас бохург кхочушдина хьо валахь нагахь санна, тӀаккха йиталахь хьайн нанас, йита аьлча зуда, элира цо. Амма нагахь санна оцу тӀе хӀотталц, хьайн нанас бохург деш, цунна дика кӀант хила, цунна дика доьзалхо хила хьо лаьттина вацахь, ма делахь нехан йоӀана зулам, цхьа а бехк боцучу нехан йоӀ ма йиталахь, элира цо цуьнга. Хьайн нанас и бахахь а ма йиталахь. Дукха ду-кх тахана вайна юккъехь, шуна хезаш ду-кх уьш. Нанас ца вуьту шен кӀант зуда йита бохуш. ХӀунда цуьнца цхьа жимма хӀума Ӏоттаделла аьлла, хӀокхаьршинна доха дахар доха дезаш ду-кх. Цул а насихьат е, цул цунна напоминание е, кхетам ло оцу йоӀана. Мегаш доций хаийта, гӀиллакхехь хила езий хаийта, йита ма ала. Зуда йита ма ала. Дохаде хьайн дахар, ма ала шен кӀентан дохар. Шен кӀентан дахар ма ду оцу зудчо дохош дерг таханлерчу дийнахь. Иштта, лераме бусалба нах, валлахӀи, и бахьанаш, зуда йитар тӀедозуш долуш долу бахьанаш инзаре дукха ду шуна. Уьш вай хӀинца дийца доьлча, вайна хан дукха еза. Таханлерниг рузбан дийнан хутба ду хӀара. Вовшаш вай само ян езаш, Делах кхерар тӀехь, ийман хьаладолу агӀо вай дийца дезаш цхьа кӀеззиг хан ю хӀара, амма хӀокхунах деха дийцар дина Ӏан меттиг яц хӀара, цундела оцу тӀе а доьгӀна, лераме бусалба нах, вай билгалдаьккхи тахана и бахьанаш, уьш дуккха а вай дийца долушшехь а, вай лерина долушшехь а, хан кӀеззиг хиларца а, оцу тӀе а доьгӀна и бахьанаш ма дийлийта. АллахӀ Делах кхера, лераме бусалба нах. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, вай билгалдийр ду тахана, иншааллахӀ, Делан пурбанца, и зуда стаг нагахь санна и йита гӀерташ волахь, оцу тӀе даьллехь церан гӀуллакх, и муха хила деза шариӀатехь. Иза шолгӀачу хутбангахь хезар ду вайн. АллахӀ Дала боккъала а Шех кхеранчех дойла вай. АллахӀ Дала боккъала а суннатехь дахар лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала хӀокху сий долчу Къуръан чохь Шен цӀе йолуш Суратут-ТӀалакъ, зуда йитар. Зуда йитар некъ муха хила беза? Зуда муха юьтуш ю бусалба стаг оцу хьоле ша ваьлча? Зуда йитаре ша, оцу хьоле ша тӀегӀоьртинчу хенахь хӀун дан дезаш ду ша бусалба стаг? АллахӀа дийцина шуна. ХӀокху Суратут-ТӀалакъ чохь хьалхара пхи аят тафсир дийр ду вай Делан пурбанца. Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, боху Дала вай элчане, «إذا أردتم أنت والمؤمنون», нагахь санна хьуна, Делах тешна болчу муъминнахана, «أن تطلقوا نساءكم», шайн зударий шайна бита лаахь, шаьш буьтучу хьоле довллехь, «فطلقوهن مستقبلات لعدتهن». И зударий шаьш буьтучу хенахь муьлх-муьлххачу хьолехь ма биталаш. Шайн срок ю шуна церан, шайн цхьа мур бу шуна церан, оцу муьрехь бен ма биталаш и зударий. «أي في طهر لم يقع فيه جماع». И хӀун мур бу? Зудчун баттахь ламаз духу, церан лазар ду иза. И ламаз доьхначул тӀаьхьа, цӀий деанчул тӀаьхьа, и зуда юха и лазар дӀа а даьлла, шен дегӀах цо хи кхаьржча, юха цуьнца юкъаметтиг ца яуьйтуш, оцу муьрехь йитуш и зуда, боху Дала. «أو في حمل ظاهر», я и зуда шаьш юьтучу хьоле довлчи, иза доьзалхочух хьайх, и доьзалхочух юй хууш, билггал хьайна билггал далахь, я и доьзалхочух йолуш йита, боху Дала. «واحفظوا العدة», боху тӀаккха Дала. И мур ларбе, боху Дала, и мур, и срок ларъе, «لتعلموا وقت الرجعة». Кхана Ӏуьйре и зуда маца юхаяло мегаш ду хьуна, руджӀа олу цунах, и зуда юхаяло, моццал хан юхаяло йиш йолуш ю хьуна иза, и хьуна хаархьама. «إن أردتم أن تراجعوهن», и зударий нагахь санна, аша битинчул тӀаьхьа юха уьш юхабало ма мега аша, юха вовшахкхета ма мега шу. Нагахь санна, ва и моца юхаяло шайна билгалдалийта, и мур ларбе, боху вайга Дала. وخافوا الله ربكم. Шайн Делах кхера боху вайга юха Дала. لا تخرجوا المطلقات من البيوت. Шаьш зударий битинера аьлла сиха уьш арабахарехь сихо ма е, التي يسكن فيها إلى أن تنقضي عدتهن. Церан Ӏиддин хан, церан мур чекхбаллалц. وهي ثلاث حيضات. Кхузза ламаз доххалц бохург ду иза. Ламаз духуш йолу зуда юй, и йитинчул тӀаьхьа оцу шен хӀусам чуьра и ара ма яккха. Юха ахь йитинчул тӀаьхьа юха кхузза цуьнан ламаз доххалца, нагахь санна иза хьайд догӀучех яцахь, нагахь санна ламаз духучех и яцахь, тӀаккха кхаа батта чохь ара ма яккха и зуда. والحامل, я доьзалхочух елахь а йитина йолуш йолу зуда, ولا يجوز لهن الخروج, доьзалхочу йолу зуда ара ма яккха. И доьзалхо охьавиллалц. Я и зударий ма бовла шаьш ара. بأنفسهن, шаьш ара ма бовлаш, إلا إذا فعلن فعل منكرة, нагахь санна оцу зудчух зина доьжна дацахь. Цо кхахьпалла лелийна дацахь, и зуда ма яла цу чуьра ара, я и ша, оцу цӀийнан дас ма яккха и ара, боху АллахӀ Дала سبحانه وتعالى. وتلك أحكام الله, уьш Делан хьукмаш ду боху вайга Дала, التي شرعها لعباده, АллахӀ Дела ву и законаш вайна хӀиттийнарг. ومن يتجاوز أحكام الله فقد ظلم نفسه. Делан дозанашал дехьа волуш верг, валлахӀи, цо ша шена зулам ду деш дерг. وأوردها مورد الهلاك, ша хӀаллакьхиларе вуьгуш ма ву оцу стаг. لا تدري أيها المطلق, боху Дала вайга. ХӀай зуда йитинарг, хьуна хаа ма ца хаьа, لعل الله يحدث بعد ذلك الطلاق أمرا لا تتوقعه فتراجعها. Хьуна хӀун хаьа, оцу Дала тоьхна болчу оцу мур чохь и зуда ахь юхаерзо ма мега, хьо дохко вала ма мега. Вай хӀинца тахана дийцина долуш долу иблисан муьтӀахь хилар дуй техьа со аьлла ойла а йина, я и зуда шегахь долуш долу гӀо-гӀиллакх цо мелла а дита а дитина, шуьшинна маслахьат а хилла, нахала ца долуш, юха кхузза цуьнан ламаз дохале, шуьша юха вовшахкхета ма мега, цхьа а мах бац а оьшуш. فإذا قاربت المطلقات نهاية عدتهن, боху тӀаккха Дала. Оцу зударий шайн мур чекхболу хан, яъни и зуда йитинчул тӀаьхьа цуьнан срок чекхйолу хан герга хилчу хенахь, فراجعوهن مع حسن المعاشرة. И зуда шаьш юхаялош ю аьлла, шаьш бина сацам балахь, и зуда юха цул тӀаьхьа цуьнца хаза дехар а долуш, бертахь дехар а долуш, ийманехь дехар а долуш, хаза вовшахкхетийша боху Дала вайга. والإنفاق عليهن, царна хаза нафакъа латтош. أو فارقوهن مع إيفاء حقهن, я цул тӀаьхьа шаьш хӀетте а тхо вовшах ца кхийтий, хӀинца барт ца хуьлу вай, аьлла шаьш цул тӀаьхьа и зуда дӀаяха езаш хьал хӀоьттича, тӀаккха оцу зудчун хьакъ ца эшош, оцу зудчун цхьа а цӀе ца туьллуш, цо хьуна цхьа а цӀе ца туьллуш, دون المضارة بهن, царна зе ца деш, хьуна зе доцуш, дӀасакъаста боху Дала, وأشهدوا على الرجعة أو المفارقة. Теш хӀоттаве боху Дала, и зуда юьтучу хенахь, и зуда юхаялочу хенахь, رجلين عدلين منكم. Делах кхоьруш волу ши стаг теш хӀоттаве боху. Мила-милла а ма хӀоттаве. Ламаз деш, Делах кхоьруш, Дела цхьаъ веш волу ши стаг теш хӀоттавой, зуда йита а йита, зуда юха а ялае. Лераме бусалба нах. АллахӀ Дела ву и вайга кхойкхуш тахана. Тахана вайга, вайна пайденна АллахӀ Дела, أمركم الله به. Оцунца вайга омра деш ву иза. ولكن يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Цунах хьехам хьанна хуьлу? Делах, къематденах тешаш волчун. ومن يخف الله, Делах кхеринчу, ومن يتق الله فيعمل بما أمره به. АллахӀа шега дина долу омар царна Ӏамал йо цо. ويجتنب ما نهى عنه, боху тӀаккха Дала. Шех кхерниг вуй, и гена волуш шега ма де бохучунах. Юха Дала хӀун до цунна? يجعل له مخرجا من كل ضيق. Массо а халон, цунна тӀеӀоттаелла йолуш йолу халонах Дала хьалхавитар хуьлу цунна. ويسر له أسباب الرزق من حيث لا يخطر على باله. Юха цул тӀаьхьа АллахӀа хьанал ризкъ ло цунна, юха цул гӀолехь йолу зуда яла тарло цунна. ولا يكون في حسبانه ومن يتوكل على الله فهو كافيه. ТӀаккха АллахӀна тӀе болх бина деш ма вуй хьо и хӀума. Цундела, лераме бусалба нах, и хӀума дийцча, и хӀума вай хьахийча, и хӀума ца деш, зударий дӀабахуьйтуш бу, и зударий шаьш дӀабаха гӀерташ бу, и зударий шаьш ара а бовлий, Фрауенхайм алий, зударий хӀусам чу дӀабоьлхуш бу. Мичахь ду вай тахана Делах кхера? Стенгахь ду вай кхайкхош долу ийман? Мичахь ду вай дозанаш, оцу гура чохь латтар мичахь ду вай? Мичахь бу вай мур ларбар, оцу зудчу мур ларбар, яъни срок ларъяр, шен хан чохь и йитар? Мичахь ду вай? Вай йитинчул тӀаьхьа цунна нафакъа латтадар, и юха цунна и хан чекхъяллалц цунна дуург мега латтадар? Мичахь ду уьш? Ша дерриг лелош дуй вай уьш? Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Дела вайга кхойкхуш ву шуна сий долчу Къуръан чохь. И дозанаш аша тергал ца дой, тӀаккха хӀораммо ша-шена зулам ду шуна аша деш дерг, боху вайга Дала. Цундела ю вай юкъара хьал, цундела ду вай юкъара хьал галдолуш. Цундела ду вай барташ эгӀар, вовшийн гергарлонаш хедадар. ХӀунда? Дала бохучуьнга вай ла ца дугӀу дела. Вай сихло. Вай сихло цхьа хӀума чохь галдолушехь, йитар тӀедогӀуш ду вай. Вай и марздан деза тахана вай хьалакхуьуш болу доьзалшна, и мегар доцуш хилар дӀахаийта деза вай. И магар, цуьнан хьукам хилар, цуьнан шен бакъонашций бен и мегаш ца хилар довзийта деза вай хьалакхуьуш долу чкъуран мукъане, мукъале вай ваьшшимма хьала а ваха, гена дойла дӀадоьлхуш дерг. Уьш мукъана кхетабай вай оцу хӀуманах, лераме бусалба нах. Цундела зуда йита Ӏалашо йолуш волу стаг уггар хьалха аввалан ан ястахираллахӀ, Деле дагавала везаш ву иза, истихара дан дезаш ду цо, ва ясташир ас-салихьин, дикачу нахах дагавала веза иза, ан-насихьин, шена хьехар лур долуш волчу стагца дагавала веза иза, мин акъариби ва ихвани, шен гергарчу нахаца. ШолгӀа ан якун талакъ фи хьал тухрин, вай ма-аллара, ша зуда юьтучу хенахь, шен багаре дош долучу хенахь, и мур ларбан беза цо. И зуда цӀена йолуш, ламазна мегаш йолуш йита езаш ю цо иза. Шен ламаз доьхначул тӀаьхьа цӀена ма еллинехь. КхоалгӀаниг: алла язида фи талакъ ала вахида иттибаан лиссунна. Цхьаьна цкъа бен ас хьо йити алар доцург багара кхин дийца ца деза цо цуьнга. Иссуза йити ас хьо, кхузза йити ас хьо бохуша, и жахӀил хӀуманаш, и къамелаш дуьйцуш наха, нахана шайгара юкъа а даьккхина, исс цӀе а тесна йити ас хьо, хӀара де ас, валлахӀи, уьш мегаш ма дац уьш. Делан дозанал саг дехьавалар ма ду таханлера дийнахь. ДоьалгӀаниг: алла тухриджал маръа мин байтиха. И зуда ара ца яккхар оцу хӀусам чуьра. Хьо цуьнан цхьа жима хӀума галдаьллера аьлла, йига а йигна, цаьрга дӀайиги-кх ас иза. Къонах хила, хӀинца готтар чӀогӀа къонах хуьлуш ву-кх хьо вуй. И зудчун цхьа жима хӀума галдаьлла, и чуьра ара а яьккхина, хьа а эцна, йига а йига, хӀа, аьлла, коча тӀе хьа а лаьцна, хӀара шайн йоӀ ло, дола де. И мича дац? Мичахь ду и санна долу хӀума? Цкъа вай гӀиллакхехь хилла дуй, ислам динехь хилла дуй и санна долу хӀума? И муха хуьлу? И хӀумаш ду вайна юккъехь дӀадоьлхуш. Инзаре хӀумаш ду уьш, лераме бусалба нах. Цундела тахана вай самадовла деза, тахана вай сема хила деза, вайна юккъехь инзаре вовшийн эгӀарш бохуш долу хӀуманаш дукха оьгуш ду шуна. Со оцу хӀуманна, валлахӀи, со я вежарий, я лара а ца во шуна, лара а ца бо шуна, оцу юкъадийла, и хӀуманаш къесто. И ша дерриге тахана хӀара вай дийцина долуш долу хӀума, я и нах ца хууш лелош ду иза, я хӀуьттаренна лелош ду-кх и хӀума. Оцу шиннах цхьаъ хила дезаш ду-кх иза. Цундела, лераме бусалба нах, хӀуьттаренна лелош делахь, АллахӀ Делах кхера. Нагахь санна хаа ца хууш лелийнехь, дохко а довлий, Ӏилма Ӏамадар тӀехь, и санна долуш долу хьукам довзар тӀехь, тӀаьхьа довла кхин а. Чохь болчарна дӀахаийта и санна долу хӀума мегаш ца хилар. اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера, лераме бусалба нах, АллахӀ Деле доьху вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. Оцу АллахӀе доьху вай, АллахӀ Дала вай юкъаметтигаш тойойла, АллахӀ Дала боккъала вай барт цхьаъ бойла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقم الصلاة.